Halo teman-teman, selamat datang di channel aku. Semoga channel ini bisa bermanfaat untuk teman-teman. Jadi sebenarnya channel ini udah ada dari tahun 2019, tapi belum aktif digunakan karena belum ada ide konten yang tepat untuk kita share ke teman-teman. Jadi sambil menunggu ide konten yang tepat, kita akan buat konten, akan aktif buat konten seperti ini ya. Silakan berikan masukan melalui kolom komentar kalau teman-teman ada ide kira-kira yang pas untuk kita apa. Atau kalau misalnya teman-teman pengennya seperti ini, ya nggak masalah. Alhamdulillah kalau memang mau ya seperti ini. Nah, tujuan aku buat channel ini yang pertama itu tentunya ingin mendapatkan tambahan penghasilan karena kita berdua masih punya keinginan untuk kuliah, ya kan. Terus yang kedua, kita mau, apa ya, butuh teman ngobrol, butuh teman bercerita, butuh masukan, pokoknya butuh teman lah gitu. Jadi teman-teman bisa memberikan masukan. Nah, nanti berikut, bukan berikut, sebentar lagi kita akan buat konten video, tapi kayaknya tidak akan menggunakan bahasa Indonesia. Jadi video kali ini kita akan bahas tentang bully. Ngapa ada pembuli? Ayo, coba aja. Nyanda usah malu-malu. Jadi teman-teman tahu toh bully? Tahu toh bully? Kalau bully yang paling menyakitkan itu, kalau yang pernah kakak rasa itu yang baru-baru, misalnya pas di pesta, kiapa belum hamil, kiapa belum ada anak, kiapa sedangkan ini baru 1 tahun kaweng so hamil, sedangkan dia baru kaweng so langsung hamil, ngana nda bagimana, so pe pai skali, ngana so pe basar, kwa so pe lebar. Dan itu ada ulang-ulang terus dari pagi sampe malam baku dapa, "Ih, be basar skali, ngana beking saki mata," begitu. Padahal kan mo pikir, orang nda minta makang pa dorang tuh, nda minta makang pa dorang. Baru ada lagi yang babilang, "Oh, kalau nda mo dapa anak, ngana nga pe laki mo kase tinggal." Nah, itu yang paling parah sih. Kalau ngana, waktu masih sekolah ke apa? Cerita aja, cuma tatawa. Cerita bagaimana? Bacerita lah biasa. Sebab jo nda ada kamera di sini. Oke guys, jadi dia ini pemalu. Kok ini? Iya. Ada dapa bully? Karena Siapa yang babully? Apa dia bilang? Tamang-tamang. Apa dia bilang? Bilang, "Ih, ngana ini sama deng apa, eh? Deng ja bagara begitu, eh." Maksudnya? Bagara no, bagara. Mama deng papa nyanda ada doi. Mau nangis kita. Baru, baru, baru. Baru, apa ya? Ja babully fisik, bapukul. Oke, jadi sekedar informasi, kalau torang dua ini memang terlahir dari orang tua yang miskin, nda ada doi, begitu. Sama dengan, apa dia kan dari torang dua ini sebenarnya kaka ade satu mama, torang pe papa beda. Kalau kita dari umur 2 tahun, papa deng mama so baku pisah. Kalau dia dari SMP. SMP, sekitar tahun 2015 baku pisah, dan 2018 mama meninggal, akhirnya dia tinggal deng kita sampe kita urus hak asuh supaya nda ada yang boleh ganggu gugat pa torang. Nah, di saat 2015 itu kita so kerja to di SD swasta yang ada di Kota Mobagu. Nah, di saat 2015, 2013 udah kerja. Kemudian 2017 kuliah, tapi berhenti di semester 5. Nah, di saat kuliah itu bukan orang lain yang babicara, tapi keluarga sendiri yang babilang, "Nda ada doi mo kuliah, sedang makang pe stenga mati mo kuliah," begitu. Yang paling semangat, ada kamat di masjid. Yang paling semangat itu mendukung torang lanjut sekolah itu torang pe mama, karena torang pe mama itu so rasa bagaimana putus sekolah, stenga mati dapa pekerjaan, stenga mati, pokoknya samua stenga mati begitu. Jadi torang pe mama itu biar cuma bacuci pa orang, tapi beliau ada berusaha kase sekolah pa torang. Nah, ini yang kenapa torang sampe di usia sekarang, kalau dia masih muda, baru lulus tahun lalu, baru lulus tahun lalu. 2 tahun lalu. Tapi kalau kita so 28 tahun, tapi kita masih ada ambisi mo kase lanjut kita pe sekolah. Karena itu, satu yang paling kita inga, torang pe guru. Kita pe guru, de pe guru di SD yang pernah bilang pa torang, waktu itu ada pelajaran batulis cita-cita. Samua anak-anak ada tanya akang cita-cita, cuma pa dia. Yang pas ta pigi pa dia, "Ngana pe cita-cita apa?" "Nda usah bacita-cita tinggi, dari ngana pe mama cuma pembantu." Itu yang sampe skarang bekeng apa ya? Bekeng ambisi pa kita, kita suka mo kuliah. Memang torang nda mo dapa lawang itu ibu pe anak pe pendidikan karena ibu dari orang mampu. Tapi torang mo dapa kase bangga torang pe orang tua. Itu saja yang jadi ini sampe skarang. Dan alhamdulillah, biar ta so kaweng, kita pe laki mendukung. Insya Allah juga dia mo lanjut kalau torang ada rejeki. Cuman kita so bilang pa dia, kalau torang dua mo lanjut sama-sama nda mungkin. Kecuali kita duluan, baru dia, karena usia. Kalau dia masih muda, kita yang so 28 tahun, jadi so musti kita yang duluan. Apalagi ade bukan cuma ada dia, ada satu lagi SMP, insya Allah tahun depan mo maso SMA. Nah, teman-teman yang ada di manapun, di seluruh Indonesia ini atau di luar negeri, torang musti kase tabal talinga kalau orang mo bully. Jangan baha mental kerupuk, jangan cuma kanal aer. Mental kerupuk itu kalau kanal aer lanut. Torang musti kuat, torang musti buktikan begitu. Torang mungkin kalau orang mo bully pa torang, torang mo buktikan torang boleh, bukan untuk mo basaing pa dorang. Tapi torang mo kase bangga torang pe orang tua. Begitu. Dan selama ini torang pe orang tua biar susah tapi nda pernah bekeng apa ya, bekeng ini pa torang, bekeng torang iri dengan orang lain punya begitu. Karena torang pe mama itu biar cuma dari hasil bobaso, hasil bacuci kasana kamari, tapi ada yang dia dapa kase pa torang. Artinya torang suka makang enak, dia ada doi, dia bili akang pa torang. Jadi torang mo skola bukan torang mo apa ya, bukan torang mo bersaing dengan itu torang pe guru yang ada babicara pa torang, bukan torang mo bersaing pa orang yang ada babicara pa torang, tapi karena torang mo kase bangga torang pe mama yang so duluan. Oke, teman-teman, mungkin ini video pertama, semoga sedikit memberikan motivasi karena dia masih malu-malu, kita le mungkin masih salah-salah bacerita karena memang ini video ya masih amatir, itu belum jago, dia masih pakai kamera handphone. Semoga teman-teman bisa mendukung torang pe video ini, torang pe channel ini untuk bisa berkembang. Jangan lupa share, bagikan ke teman-teman yang lain. Sapa tau ini memotivasi pa dorang, apalagi adik-adik yang masih kuliah. Jang bamalas kuliah mumpung ngoni pe orang tua masih ada. Karena kalau torang, torang so nda ada orang tua, kasiang. Baru jangan lupa subscribe dan berikan komentar yang membangun untuk torang. Oke, teman-teman, see you next time. Dadah.